análisis i opinion. Entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Ey, nos arranca sali, nos arranca sali. Mi ta bezig ta share e programa aki. Entrevista cu señora Ardit Medien. Number sinku riba lista di TPK. Shonan konta, nos stay back despues di un tremendo programa ora tenai ku Shaidrilon Mutueel. Um, Lon Mutueel konosí, e ta di partido KEM, number ocho. Awor nos a kombersá ku señora Medien A dit Median Marta, ma hasi fout, ma pone e flyer robes tòg aki riba, no mi ta mira aki. E flyer, mi tin un flyer bon traha, mi ta bai pone un bes aki pa mi tene, pa mi usa aki ratu. Señor su nomber ta Adit Median Marta, pa bo, ora bo mira riba lista bo sa ku ta p'e bo tin ku vota. Adit Median Marta su nomber mes ta, ke men di nos mester pone e kosnan bon pa asina e kos keda kana bon tambe, bo comprende? Um, mi ta bai busk'é un bei. Mi wak si mi a manda e app nan ki tur kaminda manera mester ta. Si, ora mi por kohe esaki ki banda nan. Anto mi por mand'é pa Adit mes tambe aña. Ya, e tambe ta kompartí ku su hendenan. Um, awe nos ta kombersá ku señor Adit Median Marta riba diferente tópiko. Nos konosé, mi ke mende, nos tur sa komo Fundashon E Hende. Nos tur sa kuantu kos Adit a hasi, ta hasiendo komo Fundashon E Hende. No di awe, shonnan di hopi aña, dies aña, Adit ta bezig ta lucha pa un grupo ku nos a lubidá. Pero awe nos ta ban kombersá, ma naturalmente riba partinan di Fundashon E Hende, nos ta kombersá ku e polítiko Ardit Merian Martha, ke men di awe mi ke pa e presentá su mes komo e polítiko, esun ku ta bini ku perspektiva, esun ku ta bini ku direkshon, esun ku ta bini pa duna un aliento na komunidat pa sa kiko tur e i su partido ke bai hasi. Ma kambia e flyer entre tanto. Bo mira ei? Adit Merian Martha manera mester ta. Um, si, e, e Adit ei mi ke kombersá kuné awe, ke men di nos ta ban un tiki den pasado, nos ta ban kana yega a presente, anto asina ei nos ta nos ta ban tende mas di Adit. Mi ta te hasta diska bisa bo ku ta un dje hendenan ku mi ta gusta kombersá off the record kuné, dikon paso e área ku e ta e ta bringa p'e aki e ta dominé masha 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 bon mes. E ta e ta e konosé lokual ku e ta para p'e, e konosé lokual ku ta derechi di e hende ku e ta para p'e. Anto pasobra bia ami tin hende, boso nan sa di mi, ora ku mi tin mester, mi tin un pregunta ku mi mester algu, mi ta kohe telefòn, mi ta yama esun ku por yuda mi ku informashon, mi ta puntra señora Marianne Martha, yuda mi ku e kos aki pasobra ku mi ke ta mihó informá pa ora mi ta papia, mi ta papia ku e kèns. Anto semper bai, na mi bista un poko chistoso, mi ta bai mi hasi un pregunta, al final nos ta dura manera un kuarenta minüt na telefòn. ta kombersando, dialogando ku otro riba diferente tópiko, riba entre otro kon fundashonnan ta fun òf e e e woningkoöperatienan ta funshoná aki na Hulanda por ehèmpel. Ta un un diferensia total. Anto di mes einan ta bisa mi amo mari nos por yega na e nivel ei nos tambe un dia pa nos kon nos ta atendé ku kas aya na Kòrsou. Pero mi ta bai dura largu mas, mi ta bai yam'é bon biní pa asina e por ta huntu ku nos pa nos por kòmbersá un tiki ku señora Mirian Martha. Ardit, kon ta? Bon tardi, señor Kratz. Danki pa e bunita introdukshon. Anto na kaminda ora ku nos ta bai interkambiá. pa e públiko ku ta sigui nos por sa kiko ta a fondo Ardit Merian Martha. Sigur. Bo sa ki mi ke kuminsá kuné? Mi ta verwagt enkontrá bo kon bin eskohe trabou pa Kòrsou, pero ban un ratu promé pa esnan ku por ta a lubidá, esnan ku dies aña pasá no tabata sigui polítika, no tabata sigui notisia ora bo a kuminsá ku Fundashon E Hende. Ban un ratu ken ta Adit Merian Martha? Bon, laga mi mi ta duna bo in a nutshell ken ta Adit Merian Martha fo'i infansia. Mi ta yu di mi ta nuebe ruman, lantá den un bario di Suffisant. Ku tabata un bario ku tabata tin masha tantu perspektiva mes. Anto den mi kas tabata ta deporte tabata masha importante mes. Ta p'esei mi tin un ruman hòmber, Remo Martha, ku ta un futbolista, un vòlibolista di taya. ku ta a sirbi e deporte 50 aña largu. Mi di ruman ku yama Harold Martha, mihó konosí den komunidat komo Yuchi, ku ta ta un di e basketbolistanan top scorer di Kòrsou. Anto mi ta tin un ruman hòmber Donald Carlos Martha, ku ta un sindikalista tambe di taya, anto e tabata un fundadó di Partido man. Anto nos a lanta nos infansia den Suffisant, un bario ku hopi kalor humano, kultura, arte tabata dominá. Anto e kos di mas bunita ta ta p'esei awor aki arduamente mi ta pura moda di pa e hendenan por ehèmpel haña nan kas, pasobra e kasnan ku nos a biba aden tabata kas di shèl. Anto tur obrero pa esun di mas simpel ku bo por ta, nan tabata sòru pa e kas bira bo propiedat. Por ehèmpel, entre otro nos a lanta den un kas mas chikitu, pero despues ku sosialwerksternan ta evaluá famia, anto e ora di mes bo ta bai, nos a ta nuebe ruman, nos a bai den un kas mas grandi, Anto ku mi tata por a kumpra, anto mi tata tabata un simpel chauffeur di den refineria di directie, anto tòg nunka e no a wòrdu diskriminá, e tambe por a kumpra un kas pa su famia. Anto e kas ei a keda doorstroomwoning pa henter e famia te fecha di awe. Anto esei ta sosodé ku tur e otro bisiñanan, ta p'esei Suffisant ta un bario kaminda bisiñanan ta hopi kaluroso ku otro, pasobra nos tur konosé otro. Anto nos hasi hopi aktividat ku otro, anto kasi tur mayor tabata pensa kasi mesun direkshon, ora tardi sera bo tin ku bin paden, etsetera, etsetera. Anto asina ei mi a kompartí mi infansia. Mi tabata un bon studiante na skol. Mi tabata for di mi promé klas te zesde klas. Mi por broma ku mi a sali eerste van de klas. Pasobra tur loke ku mi hasi, mi ta gusta dediká tempu pa mi hasié bon. Anto mi tabata bon estudioso. Anto e kos ku ègt un dje kosnan ku mi no ta lubidá den mi infansia ta e echo ku mi tabata forma parti di Saverianen, ku tabata wòrdu dirigí dor di un bruder, anto ku un jufrou di skol. Einan bo ta siña eigenlijk kon samen, huntu. Ah, huntu, sí. Sí, huntu bo mester hasi e kosnan. Anto e di dos tabata ta ku mi tabata forma parti di ekipo Amstel Volleyball Masters. Anto ku eigenlijk nos ta e ekipo ku pa promé bia a trese e viktoria kontra Aruba, ku semper tabata tin ekiponan fuerte. Anto mi por broma tambe ku tambe tabata e kapitan e dia ei ku a liderá pa e trofeo ei a keda en grande na Kòrsou. Esei ta mas o ménos en a nutshell. Anto mi por bisa tambe ku mi tabata reina di deporte na aña diesnuebe shete shete, diesnuebe shete ocho pa e mesun deporte di vòlibòl ei. E e, ta ta hopi rato pasá. Foi dje tempe ku a sòrti di reina di deporte? Sí, ta foi e tempe ei. Por sierto, despues di mi tabata tin un elekshon mas i lastimamente e asuntu ei, buskando reina di deporte, a terminá despues ku ta tin un disputa ku un dje federashonnan. Anto esei a nifiká ku no a buska reina di deporte mas. No sé, ta reina di deporte. Ta tin reina di deporte mas despues di segun mi Shadira Beslik tabata reina di deporte un tempu. Mi ta kòrda su reinado, pero mi ta kòrda tabata tin señora Ady Bailey, ta tin Glenda Dania. En tabata tabata tin e señora Geerman, dan bo rein deporte. Anto tur a traha nan trabou debido anto tene e deporte na bida. Anto e kos ta rein deporte ta otro enteramente otro kos di un reina di beyesa, Miss Kòrsou etcetera. Pasobra e deportenan ta invitá bo pa bin na tur e evenementonan ei spesífikamente pa e pueblo konosé bo, anto spesífikamente pa e deporte tambe resaltá. Anto e kos ei tabata hopi tremendo, ami a bia bai diferente pais komo reina di deporte. Mi promé salida fei Kòrsou tabata ta ku señor Stanley Rogers, ku tabata diputado, anto ku señor Rosendahl, Frank Rosendahl, mi tabata nan invitado pa por a bai Medellin, Colombia, anto tin señor Papi Yesurun tambe, anto asina ei bo tambe ta siña konosé mundo deportivo den exterior ora bo ekiponan manera tabata bai kompetí na Centro Americano. Del Caribe. Ora mi tende esaki a dit mi tin gana di bisa bo amo mi. Dies aña pasá bo a kuminsá un lucha pa nos pa nos deportenan, pa nos hóbennan ku ta hasi deporte paso ora bo kohe un kos tene bo no ta laga bai mientras bo no logra. Ojalá bo por a kuminsá un lucha pa deporte pa engrandesé nos hóbennan den deporte, rekonosé lokual ku nan ta hasi pa pais. Bo sa kon? Pero ya, bo a skohe pa un otro lucha, nos ta respetá esei tambe. Sí, no, mi ta tira bos de bes en cuando, sí, por ejemplo, mi ta haña loke ta pasa ku FFK tocante futbol, mi ta haña e kos masha lamentabel, un historia masha tristu, ku eigenlijk e bala di futbol no ta lora, ta un deporte ku mi tabata gusta bai wak, mi ta gusta bai na sup, mi ta gusta mira Jong Colombia hunga, Jong Holland, bo ta haña meneer McWilliam na e tur ta bai wak e deporte, anto, pero Lastimamente pa e disputa ku tin awor aki ku no tin un solushon te ainda, e wega di bala a stòp i vòlibòl ta e deporte di mi kas, pasobra ami ku mi ruman muhé Ingrid Martha ta nos dos ta ta hunga vòlibòl den Amstel, nos a batayá huntu, anto huntu ku e otro hendenan manera señora Aminta da Costa Gomez ku ta di ku a lanta Sentro Totolika, tabata un bon volleybolista, anto ta bou di nan guianan ei, nos ku ta mas hoben, ami kuminsá fi diestres aña tabata hunga volleyball bou di nan kustodia. Bo tabata bon, bo tabata bon ekipá, anto bo tabata wòrdu bon guiá. E kos ei ta un un periodo masha tremendo. E periodonan djawor aki tambe tin deporte ku ta wòrdu bon guiá, pero Tin deporte tambe ku tin muchu lucha pa poder. Anto dia nos a lanta mi no konosé esei, nos ta nos ta dialogá sí, anto e ta keda te einan ku e solushon. Anto e kos ei mester bin mas tantu den pais, bo por pleita awe pleita mañan, pero bo mester solushoná e problema sí. Sí. Sí, sí. Bo a menshoná e parti deporte aki, bo a menshoná Despues bo lo trata bo carera laboral. Unda tur bo a traha Adrit? Wak, mi a traha na. Kon tur bo a sirbi e pais? Mi a sirbi e pais na Shell Curaçao NV. Despues mi tabata na e empresa di E. Moreno Brandao en Sons, kaminda einan mi a siña kon ta bende outo na pa mas pareu, ke men di hopi outo pareu. Anto un dje promé hendenan ku mi a bende mi a bisa hopi outo i bo ta gana bon komishon na Amblòk tabata algun meneer di skol ku a kumpra un tipo di outo meskos. Anto despues mi ta fundadó di Onderlinge Hulp. Onderlinge Hulp ta e e agensia di seguro di entiero na natura. Einan m'a introdusí e fórmula ku ora bo ta kobra onderstand, bo mester ta responsabel, anto bo mester kuminsá paga bo seguro. Mi tabata tin hopi pelea ku gobièrnu e tempu ei tambe, pa gobièrnu akseptá ku e retenshon ta tuma lugá via di onderstand. I m'a logra, pasobra mi tabata tin un portefeuille amplio, anto asina ei despues a bini mas seguronan di entiero, nan tambe a kuminsá kontribuí pa hendenan komprondé ku ora bo ta biba riba mundu ta yega un dia ku bo tin ku paga tera, anto bo mester ta prepará pa esei i bo no por laga molèster atras pa bo famia i pa gobièrnu. Anto esei ta un di nan. Mi m'a forma parti tambe di un mode academie, m'a tende m'a tende show di hendenan um di show di kustura kaminda hendenan kosedónan di Kòrsou a kose paña, anto den e show ei nos a estrená nan manera show di paña risibimentu kon e tabata bai ántes ku su talmo, ku su mesa drechá, ku e bolo riba dje. Tabata un kos masha bunita mes den Rustenburg, hopi hende presente. Anto ya asina mi por bisa ku mi ta pionero di mas kos, pero un ta tur kos mi ta bisa Na mi na permiti mi yama bon bini na Angel Shonan, boso ta mira Angel su mayornan ta move bai binti or ta e ta chepe camera un rato asina pa duna nan privacidad tambe. Dale, Angel, bon stay. a logra yega. Sí, sí, no stay, no stay. Kau bai? Ta bula ba bula ori. Saswa. Bon tra boot si no, no? Ari, koto bai? Kumbay, señor Peter Mila, te costa bo? Na cas, pero. Minta na cas, pero no bai casa yera. Ma ye dem di van Beurson. Ah, un nobo? No, ambulagi next wa. Un pica. Pero ya. Um, Adit, awor nos a conoce bu Amen to, na momento ku bo tabata den Pueblo Soberano, of no, bo ta den no, bo a bai traha pa Pueblo Soberano den gobièrnu. Ora mi tende kuantu kos bo a hasi ei no, kasi kasi mi ke puntra bo, ki mishi bo ta mishi ku politika? Ki mishi bo ku politika? Pasobra bo no tin mester politika hombo. Bo sa no, señor Kratz, bo ta bisando un frase ku ta bal Hopi. Pero ora bo pre para ketu i wak e politica profundamente, un pais no por sin politica. Politica ta pais, pais ta politica. Anto bo sa kita bunita ora ku e politica ku bo ta hiba ta un politica ku ta sirbi henter e pais. Ke men di sea bo ta bieu, bo ta yong, bo ta mediano, bo tin bo tin plaka of bo no tin plaka, e reglanan di e pais mester ta sirbi tur hende. Anto e ora bo tin un pais den harmonia. Anto awor mi ta bin bek seka bo, bo a puntra mi unda mas mi a traha, mi ta bisa Bij deze ku mi a yuda hopi lider polítiko yega na timon pa medio di trabounan ku mi tabata traha pa nan sin tabata den front. Pero mi a menshoná awor e soberano no mi ta gaña, mi no ta bisa kos bon, ami bisa mas mion. Segun ami, mi a konosé bo banda di Nelson Pierre, Poder Ciudadano, niun paso atras. Niun paso atras, Nelson Pierre ta un meneer hopi, un señor hopi inteligente, anto semper consehonan bo mester duna pa bo yuda hende. Anto den su caso, el a, e tabata traha su trabou na un manera debido, pero den patras, tras di telon, ta tin trabounan ku mester wòrdu hasi, anto ami tabata e persona ku tabata konfiabel pa traha e trabounan ei na honor i lealtat. Anto a base di esei mi mi a haña oportunidat pa drenta Staten kontra di mi boluntat, pasobra mi no tabata ke, mi sa si boso ta kòrda tabata tin un lista di kambio kaminda tres partido a join, anto ora E no a sali, e resultado no a sali conforme manera nan a spera, anto ora i despues tur hende a kue nan direccion bek, anto ora i señor Pierre ta tin un fraccion den Staten e ora ei, anto ora i ami tabata un dje escogidonan pa bai traha p'e, sin tabata ke esei, pero despues di push di hopi hende den sociedad mi a acepta e reto, anto ku te awe mi no tin Duele ku m'a akseptá e reto pasobra m'a drenta den e kushina di pais di mas haltu, anto mi a mira hopi kos, anto mi ta bisa ku lo mester drecha hopi kos. Anto e promé kos ku mester drecha ta si bo ta forma parti di un organisashon manera parlamento, ku ta e organisashon mas haltu di pais, bo mester ta hopi responsabel, anto hopi komprometé pa duna un trabou na nivel superior. Ke men no lali lali ni partidario pero hasi bo trabou pasobra eigenlijk ta un arma bo tin den bo man. Anto e arma ei ta un arma pa bo sirbi bo pais kuné. Anto Mi ke debí bula bai, sí, na mi ke bula bai despues di Pierre, nos a topa bo trobe den gobernashon di Soberano, tambe bo bai trapa nan, i nan ta tin hasta te hasta hende ka skohe pa atendé ku bo politikamente siendo bo tabata un profeshonal segun ami den trabou i nan pa Soberano, tòg? Sí, wak. Mi a bai despues di a kaba di sirbi Nelson Pierre su frakshon den parlamento, mi a despedí shete di òktober 2010, mi a despedí di tur hende, mi a limpia mi kòmpiuter, mi a yama danki pa e oportunidat. Señor Nelson Pierre tabata na den exterior na Colombia. Mi a gradicié inmensamente pa mi por a kuma e oportunidad, anto mi no tin duele ku mi a tuma e reto despues, anto mi a bai mi kas. Anto ora mi a bai mi kas, mi a haña un yamada pa bin yuda Pueblo Soberano. Anto mi a bisa e ora ei, mi no ta bai mi no ta bai Pueblo Soberano pa bai yuda pasobra mi no tabata kier a bai traha un trabou di telefonista of noem maar op, un trabou sa ku mi ta bisa duna otro hende un chèns di krese den e tipo di trabounan ei, anto e ora ei mi a rechasá atrobe. Anto ora ei mi a haña e yamada bini pasobra tin un trabou spesífiko ku bo tin ku hasi pa nos. Anto ora mi a yega einan mi a haña un business plan den mi man. E tempu ei ta tin e partidonan ku ta na mando promé ku dies dies a laga business plannan atras pa tur e ministerionan. Nan tabata ocho òf ta si nuebe ministerio, anto e business plan di BPD a mi haña den mi man ku e enkargo pa ami bai ehekutá e proseso di lanta e vergunningenloket. Anto esei tabata mi reto ku nan a duna mi. Anto ora nan ta na kaminda nan ta puntra mi, ki dia bo ta bin kla? Kon te e kos ta tarda, komo ta bin kla? Ora i un dia mi a tribi di splika nan ku habri un vergunningenloket ku tur e tareanan aserka, un ta manera habri un tienda den bario, anto hendenan ta bin kumpra na bentana. Vergunningenloket, bo ta bai atendé ku pèrmit di tur e ministerionan otro, anto bo mester tin front ku back office, anto e front ta e ministerio ta pa e minister di e ministerio ku ta responsabel, anto e back ta abo ta koordiná e trabou, pero Ora nan no tabata komprondé, anto mas mi promé tèst, anto e promé tèst tabata ku minister di hustisia, ku tabata señor Elmer Kadè Wilson. Anto Wilson a kabe saka tur hende for di e pensamentu ku eróneo ku nan tabata tin di kaba liyé. Wilson a bisa ku su responsabilidat komo minister di hustisia e no ta bai entreg'é na un otro hende manera nos ta proponé. Anto ora mi a bisa nan, Bosnan a komprendé ki mi ke men? Ora nan a komprendé kiko mi ke men, anto despues mi ta komprendé tambe ku nan a komprendé ta kiko ta e oferta ku nan a duna mi. Anto ora nan a komprendé ta kiko ta e oferta ku nan a duna mi, ta tin rankamentu na tur parti. Anto huntu ku esei, Pueblo Soberano no tabata move. Ora mi a tuma e parti di publisidat tambe, ami bai den historia komo e promé hende ku tabata traha den gobièrnu ku a logra di traha un programa di splikashon den shete minüt di un ministerio. Tur hende a bati man. Anto despues a bini e problemátikanan pasobra bo ta tende tin biaha hopi hende ta grita, sali pa bo derechi, bisa e kos, hasi e kos manera bo ke. Ora bo bisa e kos i sali i hasi e kos manera bo tin ku hasié, bo ta kumpra enemigu pa bo kurpa. Ora bo kumpra enemigu pa bo kurpa, nan ta bin pa bo. Anto dor ku ami no sa bèk, anto e ora mi a bira target. Mi a bira target, anto Pa di nan, pa di nan, pa di nan. Mi ke yega nan den otro forma ku bo, paso bo ta menshoná pa bira target. Na mi bis'el asina aki, bo ta un di e hendenan na Kòrsou ku nos a kuminsá, no, òf nos a konosé kaminda polítika a introdusí bullying, manera nos ta yam'é awor aki. A kuminsá pèst un hende pasobra el a e ta tin un tarea polítikamente E tempu ei anto el a hasié manera e ta kere ta ke pa hasié otro manera, pero mi ke para ke riba e bully ku a kuminsá. E tempu ei ku bo persona, te awor aki nos ta mira ku algun ex miembro di Soberano tin ora ta pidi un kos den alto ei, pero kon e koi tabata sinti na e momento ei, Ardit? Bo sa, e ta doloroso pasobra. No, no, permití un rato. Mi ta hasi un kos ku nunka niun hende yega hasi awor aki. Mi ta piando ku hende Ardit. Sí, anto bo ta bo ta bezig ta toka mi eigenlijk, anto e ta lanta hopi gemoed pa den bo ser, pero mi ta pis'é si, mi ta duna bo un primisia awe. Bo sa kiko mea ora un hende no ta bully bo, anto aserka e ta trapa bo derechinan, e ta habusá di bo. Anto tur anochi di nobo e abuso ta drenta den bo kas, anto den kas di bo famianan tambe. Mi ta kasá, mi tin yu, mi tin rumannan ku tabata profundamente soberano, ku tabata bai nan ta bobo bisa nan ta e pioneronan di e promé reunion di soberano, ami no, mi ta atmití. Anto nan tin ku para tende e kosnan ei. Anto e koe mas tristu ta no, Javier, awe mi ta duna bo un primisia. Bo sa kiko ke men un partido ku bo ta batra duru p'e but'é riba mapa. Proyekto Transformashon ta ardi Marta bintikuater shete. Bo por puntra señor Haakmat i bo por puntra e minister ku mi ta ta sirbi ku ta ta señor Carlos Monk. Bintikuater shete. Bo ta kere ku e minister ei na mand'é yama mi bisa mi un tin moda di hasi pasobra nos ta bai sakrifiká bo? Marke ki ta bisa bo we no a yama mi bisa mi ku bo ta bai bira sakrifisio di partido. Wow. Despues nan a kuminsá bati mi den radio mas, nan mi bisa bo bida ta un ronchi, bida ta un ronchi. Nan a bati mi den radio mas, m'a drecha kamber manera Dallas, manera um, kasá di e presidente ku ta na mando. Anto, um, Kon yama esun kolor skur? Obama? Obama. Ta manera kasá di Obama, m'a drecha kosa. Parti di e meubelsnan ku m'a drecha, ku m'a bestel, ta na mi kas, m'a hòrta nan, nan ta na mi kas. Anto tur e kosnan ei radio mas a laga pasa on air si nunka puntra mi si mi tin un weerwoord. Despues mi mes a kue telefòn un dia, m'a kuminsá ta bai papia, despues nan ta puntra mi, Papia, papia. Mi di no. Despues mi pensa mi bon, ma mi no a papia. Ma laga bai, pasobra mi di nan no a duna mi e balor pa mi papia. Anto ora ku e kosnan tabata andando, anto mi di esaki ta yega un kaminda ku te aki. Mi ta bai pa nan. Anto mi a topa riba plenchi di Gomezplein, m'a topa e meneer Camelia. E meneer Camelia ku nan a dun'é e enkargo pa duna tur hende plaatsing den gobièrnu. Ta formador, tòg? Sí, e ta formador. E meneer ei m'a topa, e di anto kos ta bai asina, bo mira trabou nechi ku bo ta traha. Kon e kos ei por bai asina aki? Pero no papia nada, keda ketu, keda ketu, e kos ei ta bai wòrdu reglá. Anto ora ami a kontest'é, mi di kuné, mi bin pidi bo sa nada, te pa bo sa regla kos pa mi. Pero una bes ku mi tei, Anto ku mi a traha e trabou. Anto ku mi ta para riba, ku mi tin derechi, anto ora bo ta hasi manera bo ta bo ke hasi ku mi. Lamentablemente e kos a bai den un direkshon kaminda ora testigunan tur mester a presentá, un testigunan a bisa otro kos, anto mi no ta tin e backing sufisiente, wes ta bisa mi den mi kara, Huntu ku e e tempu e ora nan a usa kamelia pa mata mi, e mesun kamelia ku a bisa mi keda ketu, e mesun kamelia ei tabata e abogado ku a bai den korte pa mata mi. El a logra tambe pasobra el a mata mi. Anto e ora ei mi ta konta bo tambe derbei, e mesun kamelia ora el a kabi mata mi, anto ku mi tabata agotá pasobra mi ku mi kasá a paga hopi sèn na korte pa defensa. Anto ora ta agotá finansieramente, ora ku e kaso a kaba, bo ta haña na weyen pasobra bo tin ku bai paga debe ku bo hasi na abogado. Anto e ora ei e hòmber ei a manda un karta pa mi bisa mi den tantu ora mira pa nos paga tur e suma. Mi kasá ta ta un hende responsabel, mi kasá a bai serka dje sera un deal kuné ku nos ta paga mil eldu pa luna. Nos a pag'é mil eldu pa luna. Bo sa ki ta tristu? Ora ku nos tabata pag'é, nos a pag'é, direpente mi a haña un karta di gobièrnu ku ta kobra mi tur e plaka ei. Wow. M'a bira manera para no, pasobra bo ta paga anto bo no ta manda kobra bo. A bin resultá ku e kuchú ku el a buta na mi garganta, e ta tin derechi di pone, e ta tin derechi di kobra e sèn, anto pa el a kobra tur e sèn tur e dia sin bai duna gobièrnu. Anto ora esei a sali na kla, ora e ama hiba e Raad van Toezicht, anto raad den Raad van Toezicht, m'a bari'é manera ta bari hende. Anto Raad van Toezicht ta bisa ta un abusador bo ta, pasobra si e hendenan ei a pip, ke men si m'a muri, e debe kuantioso ei lo a keda pa mi famianan. Esei ta un e trayektoria ku mi a pasa den pa e nominashon ku nan a manda yama mi bin tuma, ku nan a ofresé mi, anto despues nan a hasi komo si fuera, bo ta mira awendia Willems ta defuntu. Bo sa kiko e señor a hasi ku mi? Laga mi bin sinta ora el a haña e gabiná kore ku si meneer Girigori, ta Girigori, nan a kore kuné, el a bira e minister, el a yama tur su kabinet medewerkers, e di e ke konosé tur hende van dichtbij, ora nos ta sintá e señor a krusa su mannan, e di promé ku mi start pa bisa mi kabinet kin mi ta spera di dje i ken mi ta spera di dje, abo Ardit Merian bo tin ku sali ficha kifó. Bo no ta forma parti di mi gabinet. Anto e tabata mandá dor di parlamentarionan di Pueblo Soberano, anto e mester a voer uit. Awel, kuantu dia el a sinta? Pasobra mi a drei bis'é, Bida ta un rònchi. Anto mi ta bai, pero mi ta bai defendé mi mes sí. Mi a defendé mi mes, anto mi a bisa bo flat flat, awor aki tur hende si nan ke, Nan bira enemy, pero e berdad ta sali na kla. Max Saintje, el a habuzá di mi, trae kortina, abuzá, pa manda hende hasi ex kos, etcetera. Asta mi por bisa, mi tabata traha pa Carlos Monk, awe mi ta puntra mi mes ki balor agregá mi tabata tin pa un hende ku m'a tene na su man, defendé, Buta trabou profesional su dilanti pa e cana bira e persona cu el a bira den sociedad. Anto si mi ta mi ta puntra mi mes si tabata tin balor agrega. Awor. Mi no haña defensa y en cambio e mesun minister ey a yama mi bisa mi cu nan ta sacrifica mi. Anto ora el a sali bay minister di enseñansa El a bisa mi ku mi tambe tin ku bai. El a e bisa mi nada, despues el a manda bisa ku mi tin ku bai su tras. Ora mi a bai minister di enseñansa su tras, kere ku mi benoeming ta regla den kantor di minister na minister di enseñansa na Scaloweg. Mi a pasa e humiashon i e bèrgwensa di mas grandi ku tin. Pasobra el a bisa mi, mi bai, bai pasobra nan no ke mi ei den. Awor Ardit, nos nos a kana mei ora asina ki yega, enton mi ta kere nos tin ku sigui riba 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 futuro. Paso si nos konta despues di inana henter tur lokual ku bo a konta ora ku bo a pasa den un ora ku bo a bai yuda un partido politiko, al final tòg baña forsa ku bo a disidí ku Mi ke sigui yuda ba lanta fundashon e hende pa bo bolbe yuda un grupo trobe ku tin nesesidat um, de si. Na mi splika esei, esei ki ta ègt, ami ta splika e manera ta puro koinsidensia, pasobra e dolónan ku mi a kabi konta bo ei, Sí. mi ta un muhé fuerte sí. Mi ta bisa bo mi ta un muhé fuerte, mi ta un muhé di fe, mi ta un muhé ku bo por konfia, pasobra mi ta bisa bo, mi no ta hasi falso, mi ta bisa bo e kos den bo kara. Anto ora mi kabi bisa bo e kos den bo kara, mi ku bo por forma un tag team. Pasobra um, el, e ta forbij pa mi. Ora mi a pasa den tur e humiashonnan ei, um, mi tabata, m'a sali misa, anto mi tabata resa den kapèl, na misa, na misa Suffisant. Anto mi tabata resa pidi Dios pa yuda mi pa e kosnan ku m'a pasa den, anto ku mi ta inosente. Pasobra un, mi pidi nada dje kosnan ei. Anto Tin hende lo bisa ku nan ta kere, pero mai e mensahe ku abo ta bon. Ba kabe ei un sentensia, bai yuda e hendenan ku tin mas mester di yudansa. Pasobra semper nos ta keda egoista pa nos mes, nos mes, nos mes. Anto asina ei a base di e sentensia ku tabata tin ora nan a tumba mi kas abou. Tumba tur loke mi kasá su salaris di trabou a konstruí den e kas, no ilegal. Ku firma di gobièrnu el a ekspandé e kas. Anto nan a basha tur tur kos abou. Te awe mi memorianan ku tabata den e kas ei mi no tin ni un mas. Pasobra nan un aparte di a tumba e kas abou, nan a kue mi kosnan gewoon bai pa koi shushi ku nan pasobra nan tabata kla na ontruim. Ta p'esei e lucha kuminsá. Anto ora den korte, ora maña sa ta ki derechi i kon volkswoningbouw en huisvesting ta hinká den otro, ora mi tabata sinta mira tur e diputado i e ministernan ta bini mi dilanti, mi ta bisa bon ta kiko e hendenan ke hasi pa pais? Anto ora mi haña e dokumentonan di hendenan, prinsipalmente señor Kras, hende grandi ku ta ta bin yora, nan ta buta dos hende ku ta kobra AOV, no? Nan ta kita treshen eldo fin kada un pa paga un kas ku ta kosta shen florin. Pasobra e hendenan tin règt riba supsidio, anto nan ta kobra treshen fin kada un, hendenan ta bira biba malu, e nan por paga debe, nan no por kome bon, nan ta biba malu pasobra nan tabata wòrdu chiká. Anto mi ta bisa, dikon ora mi mus mi ke mustra bo, ta ta tin un par ku a laga nan wòrdu mustrá, dikon ora mi mustra bo tur hende ke ninga nan no ke wak e bèrdat? Nan tur tabata bula pipa, anto e ora ei mi ta yama gradisí señor Michael Bonaparte ku ta esun eigenlik ku tras di mi lomba a bisa mi, Ardit, el a konta mi, mi ta bai kont'é pasobra e ta kai boi rèstreis boi mi. El a konta mi un historia amargo ku e ku defuntu Soliana a pasa de asuntunan rondó di Fundashon Kas Popular. Anto el a bisa mi e kos ku bo ta ku a pasa ku bo aki, het is jaren nan ta bezig. Anto nan no ta Nan no ta logra hasi nada pasobra nan fundeshi ta mal plantá. Anto ora i ami a bisa si pasobra e dokumentonan ta mustra ku nan tonga wega shushi. Bo ta kere un fundashon ta manda bisa mi, mi debe 508 florin? Mi ta bis'é mi administratie ta mustra ku mi debe bo nada. Nan ta bisa bo firm'é pa bo pag'é sino mi ta saka bo fi kas. Anto e hendenan ta spanta i nan ta firma pa saka fo'i kas i ami no a firma. Ora nan a tuma mi kas abou no, mi di tòg tin un hende drechi den direktiva laga mi òf un hende ku mi papia kuné, tabata señor Irvin Mackay. Irvin pa hasi un historia kòrtigu, na final Irvin Mackay a bisa mi e palabra ki hasi kiko bo ke, bai korte pasobra nos tin un señor abogado den Fundashon Kas Popular ku nos un pèrdè, nos ta pèrdè niun kaso kontra dje. Okay. Awor, es tur esaki, tur esaki mi skuchele, ta e forsa i inicialmente di lokual ku bo a kuminsá kuné, pero lokual ku bo a kuminsá kuné dies aña pasá, a kana yega awor di aki un bes mas ku bo ta bai join òf bo a join un partido polítiko. Bo a subi un lista. Bo a bringa pa un kantidat di hende dies aña largu, bo ta bringando pa nan ainda, pero awor di aki bo a hasié mas grandi un bes mas, bo a subi un lista polítiko, pasobra bo ke bringa pa pais. Si mi ke Kon bringa bini? pasobra um, um, señor Kratz, bo mes a tende mi historial, toch? Sí. Anto bo mes a tende kon mi sociedad ta operá. Awo, mi ta bisa bo flat flat, mi no tin e poder pa drecha e sociedad. Mi no tin e poder pasobra hende ta keda operá segun su manera di mira kos i operá. Pero mi tin e posibilidat sí pa mi por kontestá e pregunta aki. Ku ki derechi bo ta kita mi derechi? Anto esei nan a hasi, nan a kita derechi di un kantidat di persona ku nan no ta tin mag kita nan derechi. Anto e kantidat di personanan ei mester haña un wòrdu sirbí. Anto a base di e loke a sosodé, nan mester korigí loke a sosodé. Anto esei lo mi ke ta e spreekbuis, anto lo mi ke ta aportá pa drecha e bibienda en general ku ta erátiko, masha malu mes na Kòrsou. Bo domeinbeheer ta permití, mi ta duna un ehèmpel, Fundashon Kas Popular ta duna bo un un beschikking, bo ta kumpra un kas, anto Domeinbeheer ta traha un beschikking, manda huntu ku Fundashon. Kas Popular, anto riba e beschikking tin para lo siguiente. Bo ta haña un pida tereno pa bo traha un kas riba dje, di blòki. Siendo ku ta un kas bo a kumpra. Siendo ku e lei ta bisa ora bo kumpra un kas, anto gobièrnu ta duna bo e tereno erfpacht ku e kas ta pará riba dje huntu ku e kas. Awor dikon nan ta desviá? Mi abogadonan a siña mi i splika mi pasobra nan ta tuma e sèn, anto awor nan ta siña ta un pida tereno bo haña, anto abo ta bai traha un kas di blòki riba e tereno. E ta pasa koe na nishi di tur SG, di tur sector director, di tur minister, ni un Anto e koe mas tristu ta dilanti un notario te ku resien i m'a puntra notario bo ta bai pasa e akta aki no. Pero e hende ta un kas el a kumpra. El a drei wak e representante di Fundashon Kas Popular e di kuné pero loke bo tin un kas pará riba dje no. Anto e hende ku mas siña firm'é firma e akta numa kumpra su kas i tum'é mas siña firm'é numa di komo su hende tabata tin edat avansá. I awe, gracias a Dios, pasobra el a laga su famianan bon, pasobra despues di tres siman ku e hende a firma i tuma e kas, anto e hende a pasa den hopi turbulensia. Kasá a muri na kaminda di kumpra, despues e mama a muri kaminda di kumpra. E kompra ei a dura seis aña, bai pariba bin pabou. Anto despues di ora el a kaba di kumpra e kas, despues di Tres siman ku el a firma e akta, el a bira doño di su kas, e señor a bai sosegá. Pero ta nifiká ku mi skucha kosnan aki, anto mi ta keda eens nan, mi ta bai bai na nan. Tin leinan ku mester wòrdu kambiá. A dit mediante den parlamento. Mi ta imaginá ku ta esaki ta promé kos ku bo ta kue tene ori. E promé kos ku mi lo mi hasi ta ku ki derechi bo a kita mi derechi, duna e hendenan nan derechi. Pasobra e lei ta un bunita lei, e lei ta splika ku despues di dos aña ku bo ta hürdó di un kas di pueblo, bo tin e derechi, e kas di pueblo ta bira bo propiedat, anto gobièrnu tin ku promové e benta, bo ta bira aspirant kumpradó, e lei ta bisa den e lei, gobièrnu ta fia bo, basta bo por mustra ku bo por paga, bo ta haña binti aña pa bo paga e kas. Ke men di awor bo tin 50 aña ta biba den dje, bo ta haña 20 aña pa bo paga e kas, anto e ta bisa bo tambe ku um, e kas no por wòrdu bendé di un forma ku no ta otro di loke ta para den lei. Anto kiko nan ta hasi? Nan ta kobra bo Fundashon Kas Popular ku ta haña tur sorti benefisio di gobièrnu, e ta kobra e hende, e ta hasi e kos difísil, e ta kobra e hendenan 2000 te 3000 euro pa administratiekosten, e ta kobra dos erfpachtkanon pareu, tur SG, tur sector directeur, tur minister ta bira kara, anto e ta kobr'é riba un papel di Fundashon Kas Popular. No un papel kaminda bo ta haña e erfpachtkanon, anto huntu ku e bo ta haña un kohiernummer, anto ku un number di banko kaminda bo tin bai depositá e sèn tòg, bo no ta haña e resibo ei. Konsekuentemente, ora bo a kabi pag'é e dun'é den su man, e siguiente aña bo ta haña e resibo ei presentá pa bo paga. Den e lei no ta pará ku bo tin ku paga midimentu, pasobra korte a dikta sentensia despues el a splika bo no por kobra un hende pa midimentu pasobra E prop e tereno no ta di dje ainda. Ta ora e tereno bira di dje, anto ora bo e su akshonnan di kobransa ta kuminsá rondó di dje. E dos hendenan ku a bai korte a gana kaso, fine, nan a gana kaso. Pero despues, pasobra e sentensia ta kontra gobièrnu, hè. E despues e ta sigui esnan ku ta inosente ta keda di ta víktima. Tur minister, tur SG, tur sector directeur sa. Pero e kos no ta kambia. E kos ta keda mesun kos. E ta kobra um, rente op rente um, riba hendenan. Un, fa, un formula ku nan tabata hasi ta, bo ta, ora bo haña un fiansa, no? Bo kumpra un kas, bo ta haña un hipoteek, to? Ora bo haña un hipoteek, nan ta bisa bo, la bisa bo haña e kas den novèmber, nan ta bisa bo eerste betaling mester den febrüari. Anto e nan ta kuminsá paga nan eerste betaling den febrüari, despues un aña, un aña i mei, nan ta bisa bo tin un achterstand. Kiko ta e achterstand? E diferensia di luna ku bo a haña pa kuminsá paga, esei ta bira e debe ta keda akumulá, akumulá, akumulá. Mi tin hende ku nan a kobra dos, dos bes 7000 eldu. Pasobra debe akumulá, e no ta spanta paga e suma. Awor, si Ardi, Fundashon E Hende, no ta papia e bèrdat, investigá mi no. Investigá loke mi ta bisa, bin seka mi, a mi tende un cosa ki señora, basta ke wega ku bo ta ungi. Pero nan no ta bin pasobra tur sa ku ta bèrdat. Otro un práktika ku tur minister, tur SK, tur sector director sa, ku ora ku un mama òf un tata fayesé, anto bo tin hende den kas. Anto awor e chantahe ta kuminsá. Si bo ke keda ke kas, bo tin ku paga debe akumulá dor di bo mama òf tata. Sí. Resien nos a kuminsá tira steekproef, si ta bèrdat. Nan ta bai SVB, SVB ta duna nan un uitdraai. Mama ku tata tabata paga hür te e fecha ku nan a fayesé. Ta manda karta pa minister, aktual minister tin karta asina den man. Aktual minister mes ta atmití ku e tambe a mira kosnan asina, pero nun hende ta laba nan man manera Pontius Pilatus, e wega ta sigui na un manera, manera mi ta splika bo. Anto Nami asina wak. hopi, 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 hopi mas. Bo sa, Ardith, mi ta skucha bo i tur hende ta tende bo riba un un regularidat den prensa ta reklamando òf ta denunsiando e lokenan ku abo ta konstatá ku kiko ta pasa eigenlijk den FKP i ku FKP. Dado momento si bo tende asta ayera o tanto ayera nos a tin Ana Maria un rato den programa ku tambe ta hopi riba e asunto di kuenta e FKP. Mi ta sinti manera kos ni maske kua minister bin un por hinka un por pone man riba e neshi bandido ei. Pasobra no tin nada otro ku bo por yama nan. Dikon ami a lanta for di chikí, to yama bula mei siglo kaba, for di chikí ta tendiendo dje mesun problemanan di FKP, anto loke no bon ta haña tampoko ta traha menti kas riba base regular. Bo no ta kere, mesun ku mas e pregunta ki serka Ana Maria i pariente mas, bo no ta kere ku ta gewoon na lugá di bai hiba un lucha ora bo ta den parlamento na Monte Papia, bo hiba un lucha pa bai lanta un kon nobo anto laga e koi keda para einan? Paso mal ehèmpel ku korupshon ku tur tur e tipo di kos ya a keda instituto institucionalisá eiden. Ya el a bira Parti. normal, el a bira parti dje struktura. Bo no ta kere ku lo ta mas mihó pa hinka bo energia den ban lanta un kon nobo ku sigui lucha ku e kos ku bo sa sigur ei ni maske ken bin mi kier sa nan pone Jesucristo ei den por e por resolve e problemanan. Kon abo ta mir'é? Señor Angel, bo tin gran rason. Pero ta p'esei mi a bisa, mi, mi slogan di Fundashon E Hende ku tur mi konseheronan, ku traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Dikon? Pasobra ora bo traspasá tur e kasnan ei, bo tin argumento pa bo manda supsidio. Pasobra e wega ta kla. Anto, aserka mi ke bisa e plan ku huntu ku Trabou pa Kòrsou nos ta deliñá den otro ta ku woningbedrijf ku tabata dirigí vivienda ántes pa Kòrsou t'ei ainda, ta durmí e ta. Ke men si nos realisá ku nos por sigui via di woningbedrijf, anto SOW tin ku forma un parti fundamental di e volkswoningbouw en huisvesting nobo. Dikon? Pasobra tin un lei ku ta bisa ku ta SOW ta esun responsabel pa kasnan sosial, anto ta SOW tin ku tin e administrashon wardá, bon deliñá, anto pa ámtenarnan, komishonnan ku nan mester forma. mester duna realse na e na e administrashon, anto bisa kada be di nobo falta kas etsetera, si bo ke kambia pa otro kas etsetera. Un ta Fundashon Kas Popular e lei ei nunka a wòrdu opgeheven. Anto a base di esei nos ta bisa debí ku e trabounan soshal, anto manera Algemene Rekenkamer tambe a bisa ku e kos mester bira un ambtelijk besluit, e kuent di supsidio di hür Engel mester bira un ambtelijk besluit, kaminda un hende ta bai pidi yudansa pa supsidio di hür, meskos ku e ta pidi un KRB, un karchi Prodeo seka SOW, ta einan mester bai bira e foko ku ta bin trese un fórmula nobo pa atendé ku bibienda en general. Mi ta mira señor Cooper ta bisa ku enti tramenti kas, mi no sa, paso si ta den su ministerio esei ta su responsabilidat, paso ami a tuma nota ku responsabilidat di VVRP ta pa mantenshon di kasnan di pueblo. Anto e parti di yega na kasnan soshal ta kai bou di antes nan e Dienst Sociale Zaken manera e lei ta bisa, anto inkorporá ku esei tabata e ehekushon tabata bai pa e woningbedrijf ku ta un departamento ku ta drumí aktualmente. Laga mi bis'é manera Dwight lo a bisa ora aki, Rosea! Asina e ta, nan ta viola lei. En, señor Engel, E loke bo a bisa awor ei no, ku laga e hendenan ei, nos ta laga nan. Nos tin ku kuminsá un trayektorio nobo, pero ta imposibel sí pa un lugá di sinkuenta aña di eksistensia nunka el a manda un florin di kobransa di hür pa gobièrnu, kaminda gobièrnu a traha un lei den e Volkswoningbouw en Huisvesting spesífikamente pa sa kuantu plaka e tin ku haña na hür, anto tur aña di nobo bo tin ku hasi kuenta kuné. Ni un florin. Imposibel ku bo a bende e kasnan ei, gobièrnu haña niun depchi. Imposibel ku bo ta ban manda kas di di pueblo findishi. Bo por imaginá bo ku un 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 kompania privá ta ku e kas di pueblo manda findishi, anto tur henter e pais ta ketu. No por. No Ardit, por. Ardit, nos nos ta kasi yega na ora manera mester ta kaba. Imaginá bo, dje dje largu nos a bai sin yega na e kern kaminda mi keda yega ku bo, pero Nos tin un follower ku mi ta kere ku e ta komprondé e kos aki masha bon mes, anto nan mi bis'ele ku mi ta bai kumpli ku su deseo. Paso ora nos ora yega, Filomena Gusina ta bisa lag'é bin un bia mas. Nos ta traha un otro afsprak den mart pa bo bolbe bini pa nos sigui papia riba e tema aki. Den e rekta final aki, promé ku nos sigui bai den den FKP, Un pregunta ku por taba djis pasa lié riba dje, pero mi ke mi ke mi ke pa bo bolbe bin bèk. Dikon bo a skohe trabou pa Kòrsou pa bo subi lista serka dje? Pasobra mi sa, ami sa ku ta tin mas oferta pa Ardit Merian Marta subi lista, pero di un of otro forma mi amigu Renox tabata kana harini pasobra ku e sa sa ke ta tin bo. Wak, na mi splika asina ki mi no tabata bai nun partido, pero mi a bai di akuerdo ku señor Calmes dikon, pasobra e tabata un, ora bo sigui e trayektoria politiko, e tabata un un parlamentario sinsero. E tabata bin dilanti ku e kosnan manera e ta mir'é, anto e ta papi'é, anto bo ta saka for di su plan ku e ta bin kuné ku ta kos básikonan ke ke kambia i ke yuda e pueblo, anto for di e plan ei bo ta saka afó ku ta un hende sosial overwogen, e ta e ta su su kurason ta pa yuda e pueblo, pero e kos di mas bunita señor Gravier ta ku semper Calmes ta bisa bo, bo tin ku buta un fundeshi ku ta sirbi e pais den su totalidat. Anto a base di esei ku e vishon ku ami tambe tabata kana kuné, nos a match, anto mi ta bisa seriamente, ami aworakí, aworakí, komo un hende ku a aktivá politikamente, mi ta pidi sosten di voto. Dikon mi ta pidi sosten di voto? Pasobra ta nos por ofresé bo e kambio. Sí, nos kombinashon di partido huntu, nos tin e henter e um, kom, um, tur e hendenan ku ta huntu, nos tur ta riba mesun liña, anto nos sa ku e pais aki di fundeshi si e wòrdu sirbí ku e kosnan básiko, ba kuminsá yuda e hende simpel sali for di e odisea ke ta, dikon bo pais ta drenta den odisea no, señor Javier, ora bo ta mal goberná, ora bo no tin maneho, ora bo no ta bo no ta komprondé e historia di e problema ku e pais ta den. Manera mi a kabi konta bo awor ei, si bo ke bo ta keda sin evitá ami pa bin un bia mas. Pero si tin un otro hende ku ke hiba e mensahe i di tur e kosnan ku mi ta trese dilanti ku ta hopi mas, hopi mas, anto evitá nan numa. Pero un kos ta sigur, Ami, tanten ku mi tin rosea i bida, lo mi keda ekspresá nan pasobra esei si mi a siña fo'i fundeshi. Ripití! Ora bo keda ripití, bo yunan ku bo ta lanta den bo kas ta kòrda bo mensahe ora nan sali pa bai. Pasobra bo a ripití, bo a keda ripití, bo ta eduká. Anto e koi mi a hasi dies aña largu, mi a ripití, eduká. Gobernantenan ku a bin full flash pa drenta den, nan mester a bek bai atras, pasobra nan ta sa ki ta warda nan. Anto esei mi ta purba moda, manera mi ta bisa di manera señor Petronila ta bisa, mester bin un maneho nobo, legu mai e, no legu mai, ban drecha e maneho nobo, anto ora nos ta bai haña oportunidat pa atendé ku e maneho bieu, pasobra tin ku atendé ku e maneho bieu tambe. Bos tan por laga pais a pèrdè tantu plaka, ta hopi plaka a evaporá. Bo sa kiko den kobra bo gastu di notario riba un lista fiktisio pa un kas ku gobièrnu ta bisa bo tin ku paga vier prosènt overdrachtsbelasting di e balor di e kas. Mi ta bai ontvanger, ontvanger ta bisa mi nan ta sa ku tin e lei, pero una bes ku e lei t'ei ta asina bo tin ku hasi. Nan ta puta ku notario ta koba 9000, 10,000 florin stroba nos pueblo di por bina nan propiedat. Ardit, um, den si mai, uh, Menki tabata tin un di su disertashonnan di dia. Anto Menki a bin kuné, pero ata Javier por bisa bo ku mi tin hopi tempu ta bisa e kos aki. Nos tin un sèt di sinbèrgwensa komo yu Kòrsou ta kana bai bin. Si e hendenan ku ta ku bo ta boga p'ei, mitar di nan so ta konsiente ku ta pa nan bo ta bringa duna bo e konfiansa, bo ta asta saka bo mes komo parlamentario. Pero nos tin un pobresa aki riba asina, un pobresa mental asina grandi i un sinberguenseria ku nos a bira manera pushi. Nos ta sera wowo, wak, sera wowo, tuma pa bon wak ta keda na bo. Mañan Dios ke e mesun hendenan ei bo logra por ehèmpel nan ta haña nan kas pa mil florin, Nan tin ku registrá serka bo, lo bo tin ku bai lo bo tin ku buska un kantor na Festival Center òf na na SDK. Dikon? Pasó nos no ta balorá niun hende. Nos ta kore tra'i hype, nos ta kore tra'i kiko, kre bon bida, wak nos. Anto bo bohio mes ta p'esei bo ta ripará nos ta tin un kultura ku ora un hende haña trabou na Kòrsou promé kos ku ta buska pa wak ta su outo p'e kore modelá den dje, anto nos ta wak despues ku nos ta bin inskribí na Fundashon Kas Popular. Ami ta bisa ku mi a ke bisa koi pero Javier por bisa bo mi tin basta tempu ta papia riba e tipo di sinberguenserianan ku nos ta bezig kuné. Ardit a haña enemigu menasa tur tipo di kos pa e hendenan ku ta den kasnan popular, den kasnan di pueblo, pero ora Ardit tin mester di sosten, niun ta sali bin. Bai buska nan na come back. Sorry, ami ta zona duru, mi ta otro for di Javier, pero e loke mi a ke señalá i mi ta tin basta tempu ta señal'é. Wak kon Ardi ta para ta lucha, wak kuantu guera hasta ka bira personal kontra dje. Anto e sinbèrgwensa nan mes ke ta luchando p'e, no ta bisa nada, no ta sostené, no ta back e up ni nada. Abo Ardi. Ya, ami ta kontestá bo asina aki. Ora bo ta un kristian demokrata, ta asina bo ta biba. Mi, nan ta bisa bo, bo tin ku bib'é. Anto ami ta bib'é. Mi danki, mi ta ferwagt di nan. Mi danki ta mi pas eterno ku mi a sali pa mi sosiedat si. Mi ta laga un legacy atras. Tur e hendenan ku ta tin boka grandi den gobernashon tiki tiki nan a krabel bai terug. Anto ora nan krabel bai terug esei ta nifiká ku e asuntu aki ta bai wòrdu restablesé. Anto esei ta mi pas mental. Laga e hende, laga e pueblo gosa numa. Bon siña e otro tòg. Na kaminda, ora e tin su kos, e ta bin komprondé. Un dia tambe lo bisa, E persona ei a sali pa mi. E dianan aki, e dianan aki nan tin tinu pa nada. Adi, na mi gradisí bo inmensamente pa e, e, e programa di awe. Um, shonang, na mi, na mi mustra boso un kos rato. Nos a prepará e kosnan ku nos a kustumbrá papia ku Adi di dje. Nos a prepará e kosnan aki nos papia riba dje. Pero segun ami, Awe nos no a yega kinanan, pero nos a bai den un kontenido muchu mas dip ku lokual ku bo tin dies aña ta mustra den publisidat aki. Mi ke gradisí bo na nòmber di tur esnan ku bo ta lucha p'e, anto mi ta spera ku lo bo haña e respaldo nesesario den urna dia 21 di mart. Anto manera mi a bisa, mi ta kumpli ku e señora Filomena aki mas ariba, laga e bin un bia mas. Adi den maart nos ta bula traha un afspraak. Masha masha danki pa e oportunidat. Anto masha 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 danki tambe pa bosnan sinseridat, pasobra a base di bosnan kontenido bosnan tambe ta yuda konsientisá e pueblo a base por medio di e programanan. No ta fásil pa kambio bin di di un dia pa otro, pasobra si bo ta primintí e pueblo pechi flanè, karchi, kiko, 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 bo ta keda brainwash e pueblo pa e pueblo no bin emansipá i siña kiko kiko ta bon pa sirbi e i su famia. Pero nos ta riba e kaminda si. Bosnan dos su programa ta yuda esklaresé problemanan i tambe kosnan ku por hasi hende felis den bida. Danki, bia mas. Kon bai e programa? Masha masha bon mes. Por cierto, ayera mi ta mate ma sigui un programa ku bosan dos tabata den, ma hasi un bon observacion di bo un remarke ku bo hasi ku hendenan mester wòrdu ora nan ta nan trabou mester wòrdu balorá promé ku bo duna nan un un sueldo. Mi ta buska e palabra henter e siman ei mi no por a hañ'é, anto di repente Functiewaardering. Sí, functiewaardering. Di, di repente ba expresé, anto mi di, hey, te e palabra ei mi ta busca. Ami ta, ami ta gusta scucha. Mi ta un hende crítico, pero mi no ta crítico pa kibra bo sí, mi ta crítico opbouwend. Anto den caso di Fundacion Cas Popular, si e gobernantenan tabata gobernantenan nan, um, cu tabata habrí, Lo e solucion lo tata tei masha dia, pasobra e traspaso lo a tuma loga y lo a bin alternativa nobo cu Fundacion E Hende e tempo ey tabata cla pa ofrece. Awor aki mi ta Ardit Martha Merian como un politico tambe y hunto cu partido ya nos a encapsula ta kico ta bay ta e solucion pa pais, incluso E e solucion ta netamente dirigi pa loke señor Ingel a bisa awor ei, anto plus nos ke introduci un ley di subsidio di huur general pa henter e poblacion. Pasobra si bo ta cobra minimumloon anto bo tin problema pa paga huur, bo ta cobra 2000 euro anto bo tin cas, ba laga bo pais drenta den un aventura di bai tuma cas di mil eldo, mil un shen eldo sin por sobra sen, anto ora mester bin un formula caminda gobierno um, bo por haci un apelacion pa un subsidio di huur, pero e ley mester bira un ley legal, anto a base di esey bo ta haya drie vliegen in één klap, pasobra ora bo por bringa e prijsnan di huur exorbitante, pasobra huurcommissie tin cuminsa traha su trabou, Anto e ora ei belasting tambe ta traha su trabou pa wak kuantu entrada ta drenta den saku di hende pa medio di hürmentu. Eseinan ta loke nos ta bai, nos ta trahando duru riba dje pa e pa pa e pueblo. Awel bon Adit. Adit, masha danki mes. Danki, masha masha danki mes. Danki di mi por a saka mi kurason komo primisia. i bisa bo kiko tabata mi trayektoria. Na mi, na mi lesa pa bo, primero ku nos sera, na mi lesa un reakshon ku maya kinan pa bo. El a kuminsá na pone anónimo. E señora Merian tabata e brain i motor tras di e ministerio di BPD bou di señor Monk. Es ku sa sa ku e a drai BPD. Si ta lo un dje reakshonnan ku maya ku a pidi mi tene anónimo pasobra un hende, e hende ki un por skibi den publisidat pasobra si e skibié mi ta kere ku e ta basha dos kas abou. Na e momento ei, ku mi pa bo komprendé ku tin mas hende konosé e historia aki i nan ta rekonosé bo sigur sigur. Masha masha danki n'e e e persona anónimo ei, den e sentido ku el a trese un bèrdat dilanti. Hopi duru, hopi duru bintikuater shete pa e de felis memoria den su mundu di bèrdè e hende ei a laga mi ku heridanan grave atras. Pero no ku el a tumba mi si. Mi t'ei ainda. Anto mi por sigui papia tambe. Adi danki i laga nos bisa te mart ku Dios ke, mi ta bolbe invita bo pa nos por drenta e ora ei den e temanan ku nos a kustumbrá papia ku bo di dje, ku ta e dolónan ku bo ta ilustrá semper bai di e hendenan ku tin den e kas di fundashon i kiko mas bosan partido ta para p'e tambe. Te otro Ok. bia. Masha masha danki. Masha masha Chao. danki. Angel, um, danki na bo tambe ku ba, ba move, sacrificar den por ahí bo te awor aki trobe ku nos. Anto, nos ta Ese man pendiente di- mañana, paso mañana yo ske ta tin un, un invitación ei, pero mi no te haya contesta ainda, tin un- mi sa, mi sa con e costa, que mi nos ta pendiente mañana. Es un ay así, ese sí, ni más que bien o que mas. No, no, bo ta yendo por ahí viene esa línea ahí. El a Sí, no, no. kumpra auto mane auto ministernan. Pe kore No, yega no, tur no. kaminda, anto tur bo ta ñe sin ta kore be bini Santa Maria. Sea, no, no, e ta bon asina aki. Nos ta, nos ta traha, nos ta traha, manera di slogan di partido ma, nos ta traha serio. Si bo no por komuniká serio, nos ta lag'é te inana numa. So, si no bo ta stroba nos agenda. Personan tur, nan mi gradisí bosnan ku boso ta awe ku nos. Nos tin dos programa, dos programa kada un ta bon. Kòrda ku base mi Manuela tur dia aki riba entrevista ku i tambe riba su página Djawe pa Mañan. Nelson Piet tur dia aki na riba entrevista ku su página tambe um, Poder Ciudadano. Um, meskos tambe riba di tur un poko. Um, Juni Joseph su programa na bin ta dal duru. Hopi duru. Bastante duru. Mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku, e, e, mi ta bisa ku mi ta bin bij. Mi tin ku link Juni ku di tur un poko tambe, Angel. Bo tin ku kòrda mi kalunche dianan aki pa nos contact Juni. Ora e tin un tiki tempu pa nos por siele. Um, pasobra nan tambe mi tin sigur ke tambe mas hende siguiele. Um, pues nos ta hasi esei. Mañan ku Dios ke, programa Spectrum, esei ta sigurá mañan ku Dios ke. Djabièrnè, Ana Maria ku Tabú, mi no ta kòrda ke el a bisa mi último ke tei òf e no tei, e ta bezig ta wak e bèrdat. Anto um, djadumingu Nelson Pierre tei ku Suzy na Tino, e programa ta bai djadumingu awor un ora, e ku Nelson. Anto ami ku Angel e ora ei sí ta kue un rust atrobe masha dushi mes. Um, e, e un hende a dal un hun aki den awor. Yeah. Mm. Nos ta kue, nos sempre disfruta de carnaval, que me wanos na de marcha djadumingu awor. Hey. Yeah. Semper nos ta bisa me ko después ta sali kiko ta. Sí, no, no, djadumingu nos ta bai carnaval, nos ta bai marcha. O sea, mi ta waku, mi ta, nos ta stream hunto ku direct, mi ta tuma kontakto ku Jasmine. Ah, sí, bo ta wak, sí, bo ta wak. Ja, nos ta stream ku nan. Sí. Aunque di mes programa di Pierre ku tur te, pero entrevista ku tin e kapasidat di tin 10 programa pareu. Pareu. Depende, esun ku bo ke wak te si bo ta wak. Shonan tur, chau chau, te Oh. mas despues. No, no, mañana mi ainda Vroege Vogels Imitation, sorry. Ah, nos tin ku yama danki na nos Programa di tur hende lubida di mi mes. Kora nos tin ku yama danki na nan di Yela. Sí, nos tin ku yama danki na nan di Yela, nos eh, sponsor nobo. Danki na bosnan ku bosan ta kere den nos entrevista ku um, shonan ku bo tin ku bo ta bezig ku kas, bo tin ku renobá. Ki bo tin ku hasi? Bo mester tegel, bo mester baño, loke bo tin mester pasa na Yela. Chao. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi esun ku tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spil na diferente size, nan ta touch screen, es decir, lus ta pega. Laba mano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta yena diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size. Bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Mi t'ei, bo t'ei? Sea. Sea. Ki bo ta bisa mi di yela? Mi di conseho tambe. Ansi, berdad, conseho tambe. Ey, Shonantu, chao, ayo. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa.